Kebo ri kha na? Kebo ri kha na, oro waisa. Sio de. Jotono hambai. Chwng thangnai koyekta din, onek din dhore no social media wngthu ba bibhinno jara chini social influencer rokni madhyome bo nukha social media o je chini hanok Sanjana Debbarma tei chini tei khoroksa cherai hanok chini Monusri Chaudhary, borok kwnwini kaisa bemar kotor wngwi nai borok sa khaima, mane rang puisa crisis ni bagwi hai kwrwini bagwi borok onek din dhore no treatment khaijagwi maya wngwi tongo. Tei o tini ang borokno bektigoto bhabe kwnwino no khoroksano online ni madhyome khlaikha. Borok jehetu borok aswk swabhabik nogo hamya chaima kwrwini ekta dura dura tongma bai. Tei Sanjana Debbarma ni je bini guardian, bini bupha phai ang thani o receive khaikha. To ang bo je bektigoto mansak ang borokno chubakha. Tabuk ang o Sanjana Debbarma ni je case bini guardian bai kok sai ang bujimani. To borok rang puisa ni bagwi no bishes khai treatment khaijak mangwi tongo. Swabhabik ekta kwrwi borok wngma ba borok bagwi kaisa bemar kotor wngkha khai kosto tongo. To aboni bagwi ang arthik bhabe jototuk mansak to khaikha, aboni pasapasi ang tini ni Chief Minister no chithi swinai ebong jate bahai khai bono Sanjana Debbarma no bahai khai help, bini health chikitsa ni bagwi bahai khai bono bini sak khaimani kaham khaimani bagwi abono chwng chesta khainai. Jehetu chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji je Monusri Chaudhary no already sorkari bhabe bo chithi rikha, Central Minister, Health Minister no, JP Nadda ji no. Abai phano ang Sanjana Debbarma ni bagwi bo jate chini mukhyamantri madhyome kaisa sohojogita mana bagwi ang tini chithi swinai, jate bini je sori haima naijakmani abono bahai khe immediately chwng recovery khaimani bini sakno. Aboni bagwi hasteni joto lukurokno ang koboknai, jotono chwng je je mansak, 1 taka, 2 taka je mansak, bono chubanani, karon nini 1 taka ni donate bai kaisa borokni jibon bachi mano. Chwng 1 taka, 10 taka, 100 taka, hazar, lakh taka, onek somoi chwng onek jaga khorcho khai rwo. To aboni bagwi borokni bisingo chwng as a human being, manobotar dik naharwi bono kaisa chubana bagwi ang jotono hasteni lukurokno, ani ma pha, ani sak chalai, ani kwkwi mwnaisongno jotono no students, chini jara students tongnai theke romwi ekdom jara chakri khainai rok je je mansak 1 taka 2 taka je nini samortho onujai norok je mansak bono, bukhuk chini Sanjana Debbarma no norok chubakha hwnkhe ang kha khaio nini ani kaisa contribution bai kaisa borokni jibon hoito tei se mwnwinai, bobo kaisa manchinani lama wngwi mano. Aboni bagwi chwng borok bai borok wngwi bwchaya hwnkhe bahai khe future o chini borokno chwng toiri khai manai. Aboni bagwi chwng je je kam phano khlai thu, aboni pasapasi chini borokno nainani bo chini je kaisa responsibility tongo, o kortobbo no jotono palon khaina bagwi ang chini joto hasteni lukurok thani ang koboknai. To abai khe norok bo chubadi, ang bo chubakha, kaisa borokno chubaman pore je kaisa bwkhani satisfaction abo obosoi norok manai. To jotono ang hambai.